exhausted by my administration since our inauguration to the office, but I wish to assure you that we have made remarkable progress as well as a county we have every reason to celebrate and hope for a much brighter and promising future. We promise to start implementation of the projects as soon as possible. Eh, tingochi gosoma ekiagera engaki y'ogosoma yaerire, bono nataka montegerere ekegusii. Mbuya mono ase okong'a chikura. Naende nkobahakikishia ya kwamba eira naruete ase chinguru chia Nyasae ning'ikeranie. Nongokuna bike, momanyete na promise scholarship. So far nimbwate abana 450 korwa emechie emetaka kira eward ngosomia bosa form one and form two. Goikera ekero tore form four after 2 years nimbe na abana elfu moja na zaidi togosomia ekiagera education is the best equalizer. Chinyagetari, ntwabeka richiko rikogwa FIF, Facility Improvement Fund, eyio eminetie chibesa chimogoakana amanga yomokorachitumia. Mwaigure? Chiatumeka amanga, iga binto bike buna amariogo aria amake amake ne chigirofu na binto binde, gochia motwe mbikobora mbigochi kobora. Lakini nimbe nkomenta amariogo, naende bono gochakera ewiki egocha ombache amariogo na amariogo tagokonyara yaikire. Nimente amariogo, abanto baise batware afya isaine, Erio baranyare koenda gokora chigasi chiabo ase enchera engiya. Nimanyete nyagetari y'amanga igaa yanyorwa, ekiagera econtractor yarenge oo yabwate eshida, lakini bono nkwagoachwa ere, nkorenge in the next 6 months goika ase gotumeka. Amang'ana na amache aria bateba na water, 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 water. Iga amanga tobwate chinsongo isato. Eyemo momate nere aria ase approved school, eyende nere aa, eyende ne nyagetari. Amang'ana a nyagetari omati, FIF tego ekona mara moja timase koigwa, lakini ayande ntobore epambo isaine na rogoro torore aikire echiro maate naende komenta nayio nimaete oroche ndore aria onene timanyeti ng'aki rokorukurura rore magega aria. Ninche ntome abanto barigererie omoerio otabesie water project ase orwo amang'ana y'amache Manga town na baria bare barang'ana barabwo banywe amache aisaine. Chibara nchianyorwa, chibesa nchianyorwa korwa igoro, naende. Nembura egatwa enyinge, nkorengereria abanto bairirwe chicontractor chiairirwe ebaara, moche morore chikokonu chiria chimbe kabisa, kera eward chibaara nchireo chikoroisiwa ang'e isato. Ase oboremi, oboremi, nigo mbwate chiapproach ibere. Ase baria bagokora ebimeri, nkogora nde ebigacheti biria bikorogwa bikorwa soil testing kits. Kera egoti ebwate ebinge, nkoragora bitano, omwaka otaraera naende inche emente bitano bitano, kera omonto omanye buna ense yachenchiri, riroba riarosire, goika ocheki riroba riao, omanye mborwaire ki ribwate. Ekiagera riroba. Nditakeire oringe omobere. Ekero orwate malaria tokorwarigwa pneumonia. Ekero obwate rikuba tori korwarigwa malaria. Igo riroba goika tobeke kera omoremi atese riroba riaye omanye DAP ritaete, CNN gose na ammonia. Ekero kwamanyire naende obeke obwoyo oboronge, mapato akomenta mara kabere gose gatato. ICT app nkorengereria twaprokiwire gwansera tore Nyamira goikera churane ase gokora egasi eyie egasi yaye neyemo. Abana bakore esukuru achira teiyo. Ototaete abana abwo goetera Inuka Fund eye nero tocha goansa eye July, twabasomia ng'aki mogokora chigasi chia isiko echi mokorokwa online jobs. Naende twabaa akaroni kie laptop. Ase sub county tobeke wifi. Omwana ochane esukuru okore egasi inse kabisa na naba omworo inche ikoba inse ya elfu ishirini kwa mwezi mbarabwo bakonyora mia moja na gento. Igo bono abana baria motabwati chigasi don't lose hope ntobwate emipango yaino. Iga egwansera Nyamira alafu tomanye ko replicate all sub counties and gradually every ward. Technical education igo nere muhimu ekiagera abande nabwo abwo babwenerete gokora tobae chironi echio bakore chigasi. Nkwansa tore. Nkwansa tore, gose twansire koeng'ansera emenwa, ekiagera ebanga eria ogoakana nere egocha gokoora eriogo nyagetari. Onyore omonto torigete agogotebia ng'a yaya tiga tinkora risiti, rigia ase engori y'eng'ombe ekoonigwa, momosibe momoire polisi. Mwaigure? Ekiagera oyio ne chibesa chiaye akoiba. Igo ntogenderete nayio. Epeiro nkore koumora chiredio na abanto baria baria barigetwe abande goetera gose ne ebaa bagorete rirube ogochia korigia ase bagokora egasi ochia korigia ochinyara tori korora ase bagokora egasi nimba moregete iga ng'a omotienyi oyomo moigwe moigwe oyo akogenderera naende mong'e support. Erinde chibesa chitigare, mbaroiserie ebinto ebinge bi'amagenderero, tari abanto abaibi bakona kobeka chibesa omobuko. Emarket mwase ba lighting, abanto ba lighting Nairobi nabatomete egasi, county secretary, hii market upewe lighting this financial year hii hii. Nashukuru national government na county assembly na na executive vile tumeshikana na tunasonga pamoja mzuri, na hii yote itawezekana kama viongozi wote kutoka MCAs, eh, ma executive eh, wajumbe eh, senators na women rep tutembee pamoja. Engoko ero engoko mbuya agendererete moakere chinkobi. Oyo bwensi mogirango Steve mbuya are moakere chinkobi. Oyo oborabu osero mbuya are moe chinkobi. Oyo otantore gotaigweti tiga ajoinie abande tokore egasi. Eh, tingokora rero mwabori igoro estadium eh, Mwakwana igoro ye stadium. Today, by decree, this stadium will be named Robert Ouko Stadium. Eh, ochire ara itakora isana gaki. Gose ng'aki? Takora isana? Amache moche monyore, ecabinet nere aa. Eh, inchuo agotenda ango aa. Egento ntagete bache aa mwamanya abarobia baria bagokora egasi gete.